Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндагон переулочы фыццӕгӕм хӕдзары ӕрцыд коммуналон авари. Бирӕфатерон бӕстыхайы дыккӕгӕм подъезды цары атыдта донӕмбырдгӕнӕн бак. Фыццӕгӕм уӕладзыгӕй суанг бынмӕ калд тӕвддон. Бахъардта фатертӕм дӕр. Цӕрджытӕ хи хъаруйӕ архайдтой дон бауромыныл. Цалдӕр сахаты адӕм уыдысты ӕнӕ дон ӕмӕ хъармӕй. Радхӕссӕг диспетчерон службӕйы специалисттӕ бынаты фыццаджыдӕр ахуыссын кодтой хӕдзары ӕппӕт коммуналон лӕггӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй архайдтой аварийы фӕстиуджытӕ иуварс кӕныныл. Пока люди начали с четвертого этажа, не, не дали сигнал, никто же не знал. А теперь посмотрите, вот, коридор полный воды. Как, как дети будут идти туда Сейчас ночью? нет электричества. И отопления. И отопление. Что нам делать? Отопления нету, абсолютно. Скорее всего, Да. вот морозы, вот это все Вот такой разольет все грязи по трубы колено, вот наши. эта грязная, страшная Последние. вода. Сейчас уже отопление запущено в доме, система развоздушена, обследуется электрика дома. И если все в порядке, то к вечеру и электроэнергия поступит в квартиры. Иу авари ма ӕрцыд Весенняя уынджы ӕвдӕм хӕдзары фарӕстӕм корпусы. Уым дӕр атыдта тӕвдоны бак хӕдзары цары. Радхӕссӕг диспетчерон службӕйы специалисттӕ бынаты кусынц доны подъезды ныридӕгӕн нал кӕлы. Абон цӕрджытӕм фӕзындзӕн хъарм дон дӕр.